Rumah Panjai Kitai. Ya. Meri tabi selamat kitai betemu baru ba program Pengingat Tuai Cherita Empulu ba tusun ti kedua belas. Minggu nyin tadi kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang merajan ke mai bala pengayau nya mindah ari langkau pemansuh sida iya ngagai endur ke baru. Laban sida iya nangi kediri nya ditemu sida empajang ti sida iya lama nganti dia. Aaa kita udah mega ninga ka sida empajang tu nya deka mansang ngayau ngagai menua Iban tunga ke sepiak tu ke alai timpuh sida iya diberi empajang empat hari puang lalu kelima sida iya nurun ari rumah empajang. Merajan ke mai bala sida ingka tu mindah napat kelangka umai sida iya dua taun ke udah. Iya nya umai ke ditinggal ke Merajan lebuh seduai Labun ke dasuh Empajang tu matau menua sida Surang. Enda memukai Labun parai dibunuh ingka. Tang Merajan tangkap sida. Taja pia, udah bekau ka besumpah enggau Ingka lalu bekempit darah enggau iya, dia deh Merajan lalu netap kediri enda agi pulai ngagai menua sida iya ngagai Batang Kantu kin. Iya lalu nyadi Iban lalu nyemilik Ingka udah nya. Lebuh sida ke dibai Ingka ngayau bebalas ka pemarai menyadi iya Lamai enggau sida serumah ke bukai. Dia ditudah Merajan lalu nyadi kemalin sida mansang kin laban ne ti enda pia da sida iya enda nemu kini ke tunga menua Empajang ke selalu kayau anak bebunuh ke bala Iban. Lebuh maya nya suba ngagai menua kitai sepiak tu. Aaa diatu kitai agi nampung cherita tu ke ujung agi kita uma iya pemayuh ka enggau pengelama meh sida tu tadi ke kira ke pia meh sida tu da bai aaa merajan tu nya. Bejalai meresap nengah temuda repa. Dia sida apan lalu datai ba temuda langgang dua taun enggai sida merajan. Datai dia sida iya meda langkau umai nya bedau ka jai agi ulih alai diau. Taja iya ka sekut-sekut. Kai mimit ga bala pengayau lebih seratus iku ari empat buah rumah ka digumpul ingka suba. Nyadi penyauh langkau nya ari rumah panjai sida Empajang kira ka pejalai dua batang ruku meh. Nyau kedua malam sida iya udah diau dia pagi siti Merajan madah kediri. Deka beratika jalai iya ke nyamai ditengah sida iya ti sida iya ngalah ke rumah Merajang malam nya. Rumah Empajang pia bukai Merajang. Ninga iya madah kediri deka meresa menua iya ke deka ditengah sida. Dia ngali seruai Imban ari Rumah Jimbau. Enggau rumah Neging. Madah kediri ka enggau iya. Barang ko seduai munggal ti seduai unggal nya deka nyema unggal lingka nya ngasuh seduai enggau aku. Pia ku Merajan nyaut seduai iya. Engka madah kediri ngasuh. Tang kita anang enda bejimat. Laban sekumbang dua tiga hari tu tentu Empajang enggau bala iya nya bekesegau sebelah tanah beban ke terabai tauka begiga ke enteran sangkuh sida iya. Pia ku Ingka au au bejinga bejimat kami deh. Pia ku Merajan nyaut Ingka nya tadi. Udah nya sida tiga iya pan lalu lalu nurun nitih ke merajan nya tadi. Lebuh sida ke nurun nya tiga hari agi puang alai bala sida jantau tu deka nuntung ba rumah Pajang. Nyadi bala bukai au sida ingka bar jimbau empauk enggau neging tinggal meh enggau bala mayuh ba langkau umai sida belajan nya tadi. Nama deh bejalai meh sida tiga nya tadi terubah nyidi ratan jalai umai sida belajan nuju ngagai rumah gin. Tang nyau kelama lama dia belajan lalu mai sida iya limpang. Ari batang jalai lalu nurun ke baruh. Datai di baruh sida lalu rembus ba sungai. Sungai nya endang pati batang kantu ari ulu rumah sida Empajang. Tang enda besai sungai nya. Kelalu lama sida tiga ke bejalai nebing sungai nya tadi dia sida iya bisi meda tampun bubu orang. Peda sida iya bisi bubu dia bedau dabas laban ne agi balat balut daun kanyut. Kada anak bisi bulih bubu da nya wang. Da lama lama nya bedau diangkat ke orang. Pia ku ngali bejaku enggau merajan seduai iban. Anang wang enda tau daba sebarang bubu kami menua tu. Enti orang ke empu bubu nya nadai ngasuh adi ngayap ti ngabas iya. Nalah kitai enda pulai lalu bemala betampun bubu nya. Nyau datai orang empu iya baru kitai nya ulih mindah ku Merajan madah ka ngali seduai uhh Iban. Ninga utai ke sebut merajan nya tadi dia ngali seruai Iban tu enda munyi. Pelaba aku enti bubu nya amai bedau dabas orang empu iya. Tu bisi iya datai ngabas nya pagi tu. Pia ku ngali ga bejaku. Ninga jaku ngali nya tadi dia merajan lalu tampat mua iya. Amat nyumbal. Amat endar utai ku dek nya. Sigi bisi iya empu datai ngabas nya sehari tu. Tang ni maya nya dah. Enda nemu kitai. Pia ku Merajan aaa ti pia kati ti kitai ti ka tak nganti lalu ngipa orang nya empu. Iya ke empu bubu nya deh. Kitai ka meda sapa orang nya. Bala adi kini. Ni kitai nemu ku Imban. Aku setuju enggau punggal Imban nya. Manah kitai belalai ngipa sapa orang ke empu bubu nya. Nya sigi tetap datai iya empu ngabas sehari tu. Ku ngali ga nyaut. Udah ke ninga penemu seruai nya tadi dia merajan lalu setuju. Nya alai udah nya sida tiga lalu ngiga tempat alai sida iya belalai mua ari atas tebing sungai nya. Malik sida kata dia sida iya meda mengeris sekayu lalu bandir iya manah bendar alai sida iya belalai ngemata ke orang nya ari atas. Nama da dia meh sida tiga duduk belalai ba selepak bandir mengeris ne tadi sambil sida merening ngagai tampun bubu da baruh din. Hari maya nya kira iya baru muchur raras meh mata panas. Malam nya laban hari ke bisi ujan dulu din dia di sungai ke alai orang ngetan bubu nya. Bisi kembai. Amat munyi ko anggap ati sida tiga kira sebatang ruko meh sida tiga udah duduk bejalai ba bandir mengeri belalai ba bandir mengeris ne tadi. Dia sida ninga bisi utai tai semetak patah. Indah enda munyi rangkang kayu ke patah kena indik kaki. Sida tiga sama merening ngagai munyi utai ke patah nya tadi. Tunga ke kanan sida ke belalai datai ari ili sungai. Peda sida tau orang. Siku aja ngena ngema uyut. Orang nya lalu bejalai nuju tampun bubu nya tadi. Lebuh ke bejalai nya. Orang nya nadai tentu nyengala da peda mua laban iya ke nyerimbing bejalai mansang ke ai. Datai ba tampun bubu nya, iya enda chechamang lalu muka kepit bubu nya tadi lalu dangkat ke iya udah nya. Peda kenu kubu nya tadi lebuh nya nya udah dangkat ke iya dah mayuh enda bulih ikan. Bendar iya ngangkat ke bubu nya laban ne uma ke ai ke deras ari ulu. Peda kenu nadi utai endang mayuh nya. Nya bubu ne tadi. Nadai nya mula mulih nya bubu orang nya. Nyau bebesai ikan. Enda peda sida tiga engkasak dalam bubu nya tadi. Lebuh orang nya ngirit bubu iya ke niki tebing ke pantai nya baru orang nya nyau betapak mua enggau sida tiga iya ke ngkila ke ari atas. Sereta iya meda mua orang nya dia merajan. Tak ngelala orang nya tau ukai orang bukai tak menyadi iya empu ke tuai. Bilik sepiak ngimbai bilik sida iya empu. Apu nama nya tak menyadi aku majuk deh. Ku Merajan ngelai ngali seduai Imban. Amat deh nya Merajan, ku Ngali. Enda salah mata deh nya, ku iya ga. Nya amat majuk maya ne. Kati peda seduai. Enda simbing tagu iya. Ku Merajan nanya seduai iya. Au simbing meh tagu iya. Ku seduai nyaut Merajan. Nya ti dagu iya nya amat simbing sepiak. Peda seduai menyadi aku meh nya. Nadai kami serumah bukai bisi simbing dagu baka nya. Pia ku Merajan. Amat ga menyadi Merajan ke benama Majup tu munya. Lebuh iya agi mit, manchal amat. Kena alah rara orang sekali iya tu suba. Ngagai manuk ba tanju sida iya. Rara enda ulih rara. Meda baka nya tadi lalu dilengka ke indai iya. Sekali nya kepuas ka belanda ba tanju dia deh manuk nya tadi lalu rari ngagai baruh terutu atap. Gagai akia ga semak terutu atap nya bisi batu pengansah apai iya lalu endur nya licin la utai dia laban nya selalu basah. Gagai iya kiya. Semak tu atap nya tadi uhh nya meh laban iya ke nguji ka nangkap manuk nya. Nyadi endur nya diandang licin. Nyangka tesalah india iya kini utai nya dia kaki iya pa lalu tekelincir. Iya lalu rebah singit. Maya ke rebah nya. Dia deh dagu iya lalu tepangka ba batu pengansah apai iya nya tadi. Nyu luput lala tudah majup tu. Dagu iya lalu tebelingkah sereta simbing. Taja pia ulih gerai nyu pengelama ke udah nya tang dagu iya ke simbing nya tadi lalu enda ulih pulai baka selama. Nya cherita iya kebuah dagu uhh nama nya majup nya simbing deh. Deh kati enggau nya deh ku Merajan nelai seduai iya. Nadai kati kati nya tang gagai nuan kelalu berap. Lagi ke nuai unggal Imban tu nulung nuan ti iya deka ngerari kediri. Pia ku ngali bejaku. Au meh. Seduai anak anak sedia di belakang aku. Pia ku Merajan. Udah nya dia Merajan lalu berubah lubah mansut ke diri ari bandir mengeris ne tadi. Iya lalu bejalai belubah lubah sambil ngkunduk kepala iya mansang ke baruh. Tudah majup endang enda nemu diri disubok orang ari atas laban ne iya enta ditemu ngeringa ngulih ke ikan dalam bubu iya. Lebuh merajan ke nyubok menyadi ari belakang ne tadi ngali seruai imban enda udah mega lubah-lubah mansang ke baruh nitih ke merajan ari belakang mega. Datai merajan ba pala tingkah tebing sungai tadi dia kira umas iya merejuk merajan lalu merejuk ari atas lalu merap majup iya kena ngadang sekali benung ngambi ikan ari dalam bubu. Majup lalu rebah deberap sambil diperekuh ke merajan. Imban seduai ngali lalu sama belanda ari atas lalu ngkechit ke baruh ke lalu sama nyaup merajan merekuh ke menyadi iya majup nya tadi. Tudah majup nya enda dapat nyerauh laban mulut iya udah dipampul merajan. Aku aku tu akih. Aku tu akih ajup. Merajan tu menyadi dek anang irau dek enda kami munuh dek. Pia ku merajan tu bejaku sambil ngelengka ke jari iya ka mampul mulut uhh majup nya tadi. Lama majup tu merening mua merajan. Iya nyangka nyangka enda arap laban iya nya endang enda nyadang diri tau tak betemu enggau merajan agi. Tambah mega orang ke enggau merajan nya nyau bisi dua iku. Ukai sida iya semua. Ukai labut tauka sida sekaban. Nyau kelama udah nya baru tudah majup nya tadi nyau lantang seput lalu ngelala orang ke nangkap merekuh ke iya nya endang amat menyadi iya empu merajan. Au iya perlu merap merajan enggau sabar-sabar udah nya. Udah ke nemu orang nya tadi endang amat menyadi iya merajan. Kumbai kami udah parai deh akih tebunuh munsuh da menua nyin. Aset menua tu agi idup lalu ulih mulai kediri ngagai menua kitai. Apai seduai indai sakit nya dia laban ke ngena adi belama. Pia ga madi tuah bukai kami sigi nadai nyangka nuan agi idup. Pia ku tudah majup bejaku enggau saba-saba nunga merajan. Tudah merajan pan nyo sinu endar ga ati iya meda majup ke bejaku enggau saba-saba nunga iya nya tadi. Udah nya baru merajan lalu nusi ngagai majup cherita iya ke nyadi ba seduai iya Labun. Kenyau ari pemindah seduai iya ke dasuh Empajang matau menua sida surau aaa sida surang tu sebedau sida iya ngayau kin. Merajan madah kediri udah bambu madi udah besumpah. lalu bekempit darah enggau Ingka. Nya alai ketegal nya dia iya madah kediri enda agi pulai ngagai menua sida iya ke Batang Kantu. Kati ku kami tu tinggal ditu dah keh. Nama penyadi kami tu dah. Lebih agi apai seduai indai kitai. Ku tudah Majuk agi bejaku sambil mulut iya nyu meribih. Udah nya dagu tudah tuai nyu berupai enda simbing. Enda kih anang tusah kitu. Aku datai kitu ukai siku. Mayuh kami ari menua nyin, ku Merajan. Ninga Merajan madah ke sida mayuh datai dia deh Majup lalu nyerarat baru. Apo parai abis parai lengis meh kitai kantu diserang bungkap nebai diakih. Ku tudah Majup ga. Anang guai dulu dinga ke jaku aku. Aku lumpai ambih utai dipadah ke ku Merajan madah ngagai menyadi iya Majup nya tadi. Majup lalu jenuh udah nya agi sesirut sambil muai insak iya ke merurut debai iya nyabak nya tadi. Merajan lalu nusi kebuah sida engka ke nyau betesau ba bala mayuh deka nyerang rumah sida iya ke betuai ke Empajang. Peda aja ke iya. Lapan igi ari pala ke betekitang ba atas bedilang Empajang nya. Nya Iban ari rumah sida Surang nya. Iya ke baru bendar dia iya nya pala lamai menyadi engka. Iya ke ulih kami dua taun tu ke udah. Tang aku nadai enggau sida iya basah jari laban aku semina nyadi ke bala aja. Bala sida unggal nia Labun, Ajin, Aguk enggau Kadum. Nya orang Kampit bebunuh ke Iban di menua nyin. Nya kebuah orang ke empu kaban belayan deka bebalas, ku Merajan. Oh ti pia mereja nya aja mah kayau sida iya. Nama kebuah enggai enda ngayau besai agi kitai kitu deh. Nya dini kitai ka tan laban bungkap ti sida iya nyerang ngalah kitai. Ku tudah majuk nya mah ku enggai enda madah ke nuan. Nasib endar ga aku nya ulih betemu enggau nuan kediri baka tu. Ti enda pia aku sigi deka ke rumah mansang kin belalai malam tu lagi. Deka ngerandau kitai sebilik deka madah ngagai sida sebilik pasal penatai kami ngambi ka kita rari lebuh kami datai nyerang. Pia ku Merajan. Majup enda munyi udah nya dia Merajan lalu nanya ka sekali ka Majup. Bisi mending ka aum sida Empajang iya ke deka nurun ngayau ngagai menua sida Surang. Iya madah kediri bisi tang nyangka enda enggau orang kin laban ke enda entu dapat pedis patung. Kereban da kena ngayau udah ke iya bisi ku iya nyangka Empajang ke enda tau enda mai sida. Bayak ke sida nya gerai tauka enda, enda entu dapat kini enda nemu kitai nya bepanggai ba Empajang aja. Iya ga kadang Empajang tu ga nama udah ku iya sigi enda alah laban jaku iya ke ba mayuh bala iya empu dulu pedis dijamah iya sebedau sida iya ngereja pengawa ke dasuh iya. Nya alai bepun ari nya tadi orang di menua nyin tadi nyu bebagi sekeda bisi nya rindu lalu bisi nya enda rindu meda empajang tu. Nitih ku utai ke tusi majuk pasal aum sida empajang ke deka ngayau ngagai menua Iban sida iya endang deka nengah Genting Beruang laban nya sigi selalu ditengah sida iya. Mansang kayau anak ngagai menua Iban. Nyadi penyauh Genting Beruang nya ari rumah sida Empajang kai bisi pejalai dua hari. Laban nya kira ke ba tengah-tengah menua. Menua ke dikumbai Genting Beruang tu nya. Keruang tinting tauka tatai iya ke panjai ke nyamai da tengah lebuh maya ke ngerumban ke mansang tauka mulai ke diri ari menua sepiak nyin tauka ngagai menua tunga kitu. Nya alai kelia enti bala kantu tu. Udah nyawia liban ke sepiak tu nya tadi sida iya lalu beguai ngerari kediri naban kepala ke ulih sida nya nengah genting beruang nya. Keti iban ke ari sepiak tu enda nemu jalai nya laban ke enda kala ngemasuk kediri ngagai menua kantu kin. Au diatu kitai nya ngenang sida merajan ke berandau enggau menyadi iya majum. Semak tampun bubu ba sungai nya tadi. Nama dinyu lama diri mih sida ke berandau dia tadi. Rumah ari endur tampun bubu majup nya kira bisi pejalai sebatang ruku pia mah agi datai da rumah. Nyau ke penudi jaku dia merajan madah ke majup enda ngasuh sida iya sekali-kali nusi ngagai orang bukai derumah din. Pasal penatai sida merajan. Iya enda tau enda enggau naka ulih nyaga mua diri tak suman baka ke nadai nemu utai nya nya. Majup madah kediri nitih ke jaku merajan. Udah nya tadi dia merajan lalu ngasuh Majup pulai enggai ke sida sebilik nyiru ati. Meda iya nya lama enda pulai ngabas bubu. Hari maya nya sigi nyau deka tengah hari nampun. Ikan ke ulih bubu majup ne tadi lalu dibai iya pulai ke uhh rumah mimit aja lalu nya dibai sida merajan pulai ngagai. Bala besai ke nganti bala engkau pemansuh ba umai sida merajan. Nya alai pengawa merajan ke berati ke jalai da tengah sida mansang deka nyerang rumah Empajang lalu enda dipajak ke iya laban iya nemu bagi menua ke deka da tengah sida nya. Sereta sida datai ba langkau umai kalai bala besai nganti dia deh bala mayuh nyut kenyit meda sida iya enda entu lama. Baru tengah hari sida iya udah ngejang ke nyu datai baru. Peda kenu imban seduai ngali nyu beringkuh ngesan tusuk ikan. Iya ke dikait ke seduai ba tangkut. Nyau ba besai kan sakam tilan udun menya weh. Pia mega nyau ngapu sida iya meda utai ke dibai sida tiga nya tadi. Iya jalai ba tusun ke sekali tu nya tusun ke 12 tu kitai ngetu ditu au dibai aku. Udah tu kitai nampung uhh cherita tu ujung baru ba tusun ti ke 13 udah tu neh. Au mupuk dulu aku. Bye bye arap ke sida kita tu endang sigi mengkang rindu ninga ka cherita Empulu tu. Okay mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi retunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala.